Bonjour, Phnom Penh, le 21 mai, il est 5 heures, non, 6h25, il fait 25 degrés. Donc voilà, le ciel légèrement nuageux. Cette nuit, on a eu de la pluie, un orage qui a duré environ 1 heure. Donc c'est super, ça a bien arrosé les plantes. Et donc il fait bon, bonne température. Hier, il n'y a pas plu du tout et aujourd'hui, normalement, il ne devrait pas pleuvoir.